Good morning. Good morning. Bojo bekkune. Jar jar hada bar goro. Ongkowani hada tulo. Honna mela di? Honna indi tola mela di? Sir, ei ede mela de. Boy, tui idu ai. Iskulot ejode, lega sigitte ejo na bara guritte ejo? Apat, apat. Bare da, bare da. Ongkowani hada tulo. Sang, teng lama, dokkan to. Te tui iskulot hi hi poradon sini bekkani monot puriyo? Hono rokom ei porikkebot gome dale pass guri palle high schoolot bhotti oi parocche parasi. Ar fail golle hei otto babotto lagedi. Mado, siji hamakkai pass gorile ama iskulot jei paribo, dibe jei paribo ek loge. Oi, oi. O da, toma iskulan hottoman dangor a? Bor iskul de, sei toma dokken sigon sagon iskul mone hoi nei. O ma, sale mui dada iskulot bhotti oi. Oi, oi, senotte do hongor tumi tale porasona guribar. Oye, jar jar doge poragani, jar pora te poro ebor. Mui bara nw loi, to baba ele bhat hedong male. Mui tale mon dine poro. Belle bajarottun hi ana puribo? Bek age, hissu ana no lagibo. A udare honna iskulot bari dibo bo. A udeyo bile jadi jadi iskulot jebebo. A tha hakkore hoyongo. Mui hakkon bagan tulongoi. Tha hakka loge jei paribo. Babu, mui ebo togan ecche. Ja. Oi, helle tumi ongko ani degong ide. Ona ona guri ani. Bekkune dugi do? Ei sir, ede ekka hata ujjo mano degi. Oi, to hata bo ane sang. Akke tui office-ot ej bujo? Iskulot gele haro jonor hojje no bajecche, bujo ba? Mastorune honye hobak se. Ar hi hojone do jodi tor loi jodi, tore jodi honye pane oi, tui tarare rag no joli, bejar no oi. Oi, oi, ba, mui rag no jolong do. Tui tare iskulot bari didu jadi ebai goi desi. Toro iskulot jadi ja puribo. Oi, oi. Hi baba, tiffin cup-o logi de. Se sinuk tiffin cup-o pele ebai goi de, dole dale ani ba. Ar tui do nitto madi pidi oi ai do, se sinuk se madi pidi oi ai lagoi sinuk sam pidi do. Dole dale thebe go, din maine to haborani do je na. Gelle hoyek bojor dhuri toma dokken sigon guro ei iskulottun soi jago pass guri jeyonnoi. Nanan jagat tara saguriyo gorodon. Tara maje moddhe enei amar loi dega goronni. Amaro hub gom lage. Je je iskulot bhorti oda oi sat, hub mon dinei lega pora gocchogoi, jate ei iskulot dol ekkan nang oi para. Ecche toma bekkunor moddhe emon ekjon satro pelong, jar buddhi bibek, mon manosikota loi ama bekkuno monot jaga gurinei. Ama Nitu ai de. Tomar monot age ni? Ek polla mui tare class-ottun bar guri donge. Thik tar hille mui bekkunor homework loyong. Sinye hintu te class-or bare elo. Tar poreyo mui ta hatabo dinei de amuk oyong. Er pore mui tare office-ot dagi, pijor gocchong, sinye more idu dulabo honna mela di. Sedok bar pijor gorana porediyo te aro nang no hor. Accha, tui hode, edok bojor jong je tumi ajironge hadi gela ei iskulot, ittun tor begottun bej honna gom somajje? Tore jodi honye pane oi, tui tarare rag no joli, bejar no oi. Oi, oi, ba, mui rag no jolong do. Iyot mor begottun gom somajje olode Thomas. Te no do mui hareyo no parilungun, a porayo no parilungun. Accha, tumi hode, ami iskulot ejide, lega pora sigibatte, na pajalami guribatte, na gyan buddhi hiju hebatte? Sir, sedinne mui tore ide mela donge.